بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل وهو أصدق القائلين: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: من يرد الله به خيرا يصب منه. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añár muazzaz, añár muhtaram, añár murubbi, añár aziz nojuwan báiyain, añár maa boinain, Allah jalla jalaluhuttu sual gorídde, onoráre sihótot aramor mazé rakíbolla. Murubbi kiram, aziz ahbab báiyain, añár maa boinain, aziyar majlis ibá foóila majlis. Allah jalla jalaluhu añáre onoráre bála ham goríbolla toufik douk. E majalis inor mazé aññí ze Allah jalla jalaluhur modot loi, toufik loiyóre, zeéñtte niki duniyar mazé endilla uggúa biyaramor guzorer, biyaramor hóbor óiye, biyaram ór manúic. Toi yiántu zehón eto dhoilla bodhoilla biyaram, ahwal, manúic bicí dhorot, fercanit ói giyé goi, toklifot ói giyé goi. Toi e thaimor mazé añáráttu ki laibó? Foóila cúrut insánottu Allah ek zat asé de yían, íbaye gorí fare de, íbaye hálotor bodoli fare de, yían yakin táa foribó. Toi Allah jalla jalaluhur modot loiyóre, Allah jalla jalaluhur toufik loiyóre, aññí onorár muúntu duiyor 40 hádis rakíyum, uggúa majlisot duwá duwá hádis coroh goríyum, biiznillah. E jinis ín loiyóre añárar nofsor mazé añára hésin, hésin mani tuáñr hañsé honó gunári, honó toklif, honó duk, honó mosibot, honó bola, honó mokruh, honó biyaram, sewan duniyair ók, ahérotor ók, endilla jinnotor ók, endilla insánor ók, endilla cufaiya biyaram ók, gaar bodonor biyaram ók, noóile akolor biyaram ók, zedún dhoilla bodhoilla bola mosibot asé, beggúnoré dur gorí faribólla, iín nofsóre añára hésin, endilla hésinor bútore, au noóile sitarar bútore nofsóre e jinisóttu dure rakí fariyum de, basai fariyum de jinis iín dahái dibolla boliyóre e ahadis gín muúntu raká giyé. Hássatan zeéñtte niki añára goflot ói giyé goi, golotor rastar mazé ai giyé goi, añárar gunár zoriya Allah jalla jalaluhu eto dhoilla mosibot iín de. Mumin ókkololla iín rahmot, mumin ókkololla iínor zoriya tará ki faibó? Rahmot faibó. Sobor goille Allah jalla jalaluhu bicí bála bála jaza ókkol raikké, iín faibó. Bal, one zodi añçor toklif faiyó, honó dhoilla bodhoilla, yíanor bodola tuáñlla boliyóre suwab óibo, neki óibo, tuáñr guná maf óibo. Insánore bola Allah ador goille bola mosibot de. Toi Allah jalla jalaluhu honíkkalla bálai sailé bola mosibot de bóle. Toi ze bonda uwá razi óibo, ze bonda uwá Allah jalla jalaluhu diyé de yíanoré endilla selenthar óibo, Allah jalla jalaluhu íbaré bóle razi óibo, íbaré bóle ador goríbo. Tóile yáttu aró dhoóñr niyamot hoçé? Toi murubbi kiram, añár aziz ahbab báiyain, aññí onorár muúntu aziyar foóila majlisor mazé zenná niki al-arbaún at-tahsiniya, Allah jalla jalaluhur modot loiyóre e hádis gín aññí sunnotor kitabottú, sóhi hádisottu zomaiyóre onorár muúntu rakíyum. Allah jalla jalaluhuttu modot saidde aññí e jinis ínor ze súrote boyan goille añálla yó, onorálla yó faida óibo, Allah jalla jalaluhu e jinisot razi óibo. Añára añárar nofsólla boliyóre endilla tahsin gorí fariyum, e jinis ín cíkiyóre, amol goríyóre, añárar nofsóre bola mosibotottú basai fariyum, e kisimma hádafor mazé foóñsibolla añáráre toufik douk. Aziyar majlisor mazé aññí endilla hádisor tarjama no loiyum, lakin yián loiyum de Allah jalla jalaluhu insánore bola mosibot dile insánottu razi ó foribó, kúci ó foribó. Kiyá yián Allar ektiyar. Tóile óito fare aññí gúmot accílam, óito fare añí gofolotot accílam, Allah jalla jalaluhu yián diyóre añáre seton gorí der. Añáre gofolotottú Allar rastar ikká aibólla bóliyóre tam gorí der, endilla húciyar gorí der. Tóile insánottú ek kisímma bola mosibot óile ki ónsa, yián yakin anónsa, Allah yián añálla bála saádde, añáre Allaye dhakedde, añí Allar ikká aiyí na. Tóile e thaimor mazé añára toba istigfar gorí, e thaimor mazé añára Allar ikká selenthar ói, Allar ikká aiyí, Allah jalla jalaluhu añárar hálotoré bodoli dibou. Endilla uggúa thaim óiye lóti añí, onorá eçé decót Saudiyar mazé aiccó de ho bosóror Allah zaner, añára waz fúnodde hodún manúic, añár murubbi ókkol, óito fare 60 bosór, 150 bosór, endilla boóut boc óiye de manúic ó táiba. Umórot fúinnilam né, mosóidot góli nofaridde. Iín, wallah, sailé añárar gunar zoriya, foila ek lomborot, dui lomborot, yián ekkán imtihán, añárattú selenthar ó foribó. Allah jalla jalaluhu añáralla hér saádde, añáralla bálai saádde, añárare Allar ikká rujú óibolla bóliyóre saádde. Tóile e kisímma thaimot wali alamre ze kisímma boyan goijjé, ze kisímma amor goijjé, óthar goijjé, iín loiyóre mani. Iínor zoriya biiznillah Allaró modot loiyóre, Allaró toufik loiyóre, añára e kisímma biyaramottú nofsóre basai fariyóm. Hádis corifor mazé aiyé de iín tahsinator mazé aibó. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, ze naki biyaramor endilla wabar thaimot endilla, ze biyaram fara de biyaramor thaimot nizor górot góli táikke, endilla decóttu no noliyóre táikke, íbattú yiánot toklif óiliyo, lakin íba sobor goijjé, Allah ajor dibo de yiánot sobor goijjé, íbattú biyaram ók no ók, íba e hálotot mori zoggói no zoggói, íba e hálotot biyaram óiyore mori zaile íba cóhid. Íba zodi hálot yiánot no more, au biyaram no, lakin sobor gorí decór wodolla bóli, faralla bóliyore, íbaye sobor gorí no neliyore táikke, Allah jalla jalaluhu íbare hoóde cóhide faibo de ajor, edún ajor dibo. Tóile alhamdulillah hoi. Añára nofsóre tawiz, añárattú kessú biyaram óile, toklif óile, duk óile, ki gorí? Uggúa boiddor óre zai, dhaktoror óre zai, folonar óre zai. One, ó murubbi, ó baf, ó ma, ó boin, onorá iín góror mazé nize yó goró, fuaindóre yó cíko, góror ahalóre yó cíkai. Ze jiníc ín naki añára biyaram agottú biyaram aitó no dibolla dorozaré bon gorí rakí fariyum. Ze jiníc ín biyaram óile, e jiníc ín loiyóre táile biyaram homi zaiboi, bal sáf ói zaiboi, biyaramottú gom ói zaiboi. Tóile añí e jiníc ín dahái diyum incáallah. Ekkán jiníc, ze jinícor zoriya biyaram nuaibó, au endilla honó bola mosibot, sawan jinnotor ók, insánor ók, endilla gar bútoror ók, ruhi ók, endilla bodoni ók, honókkan no foóñsibó. Añára no foóñse fán rasta loi fariyum ekkán. Dui lombóror mazé zodi óiye de óito gile, iínoré keéngoríyoré homaiyum, iínoré keéngorí elac goríyum, iínoré keéngorí céfar mazé foóñsibólla rasta loiyum, e jiníc dahái diyum. Iín añí dhaktor de no, añí boiddó de no, nauzubillah, añí honó e kisimma jiníc zani de no, lakin añí iín Allar nobiye hoiyé de, Allah jalla jalaluhu dahái diyé de, e jiníc iín onorár muúntu dahái diyum de, zennín naki dhaktorir elac no, zennín naki soidaliyat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yiánor elac, iín dahái diyum, ze elacor zoriya añára nofsóre basai fariyum, biyaram óibar agottú, ze elacor zoriya añára biyaramoré céfa gorá fariyum, biyaram ói baade Allah jalla jalaluhu iínottú añáráre dauman wa abadan mokruhottú, bolattú mahfuz rakíbo. E kisimma jiníc iínor zoriya yakin fakka Allar ikká raká foribó, husnul zon Allar ikká raká foribó, borca Allar ikká raká foribó. Duniyar añí edún giya foijjí, edún hádis foijjí, edún añí nofsóre bañdí rakíbolla buli foijjí, toóke na tui biyaram ó, yián no hoiyúm bilkul, bal añí gorídde yián Allar ikká fakka yakin rakíyore goríyum. Allah jalla jalaluhu yakinor zoriya onoré e sunnotor torika loiyore soliba de, iínor zoriya hefazot goríbo. Edduror mazé hotá hótom gorí, aiyédde majlisot incáallah duwa duwa añí endilla hádis ze jinícor zoriya añára nofsóre banai fariyum. Añí kitab íbar mazé zikir goijjí de, tin dhoilla sunnot. Ek dhoilla sunnot zubani fora foribó de gale, ar ek dhoilla sunnot endilla feéle gora foribó de jinis, ar ek dhoilla sunnot endilla zubani edde feéli diniyan milaiyóre gora foribó de jinis. Endilla 240 hádis zomaiyí, iínoré incáallah 20 majlisor mazé, au 21 majlisot biiznillah fura diyum. Allah jalla jalaluhu modot goríbo incáallah. Yíanor mazé Allar uore yakin. Allah jalla jalaluhu añáre yó onorare yó faida dibo buli acá. Añára iín fúnonor baade amol goríbolla toiyar óiyum, selentar óiyum, bái bonaindóre góror mazé zanai diyum, cíkai diyum, nocór goríyum, bái bonainde faida faibolla buli. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, añáre yó, añár maa baforé yó, ya Allah, añár bái bonaindóre yó, ó Allah, añár egena gucthíre yó, añár jiran ókkolore yó, ó Allah, añár zedún manúic awaz fúner, tarár beggúnor báiyain, bóinain, baf, maa, ya Allah, egena gucthí, ó Allah, beggúnoré tui mahfuzot rakís, aramot rakís, ó Allah, sihótot rakís, ó Allah, duniyattú giyé de taráre, ya Allah, rahmot goijjó, ya Allah, ó Allah, duniyat asé de, ya Allah, taráre, ya Allah, sihótot aramot rakí tuáñr formani goríbolla toufik diyó, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, añára beggúnoré, ya Allah, tuáñr rezar mazé foóñsibolla añáráre toufik diyó, tuáñr narazittú dure táibolla toufik diyó. Ó Allah, ze musibottán añárar uore óiye, ó Allah, tuáñr faisala loiyóre yían tuli felo na, ya Allah. Ó Allah, yían añárattú tuli felo, ya Allah. Ó Allah, añáráre tuáñr mosjidor uzu zaibolla, áñçi zaibolla toufik do na, ya Allah. Ó Allah, rastaré kúli do na, ya Allah. Ó Allah, añára beggúne gunáttú maf sair, ya Rabbal Alamin. Tuñí añárar gunáre maf gorí do, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, añáráre bala musibotottú mahfuz raikkó, ya Allah. Zattú naki musibot óiye, biyaram óiye, ó Allah, taré cefa do, ya Allah, taráre cefa do, ya Allah. Ó Allah, tarár dilor mazé cánti do, ya Allah. Ó Allah, taráre aram do, ya Allah. Ya Allah, taráre sihót do, ya Allah. Ó Allah, tarár uore tuñí razi ó, ya Allah. Ó Allah, taráre iman do, ya Allah. Ya Allah, añára beggúnoré jonnotor mazé tuáñr nobir fúañre, ó Allah, zomaiyó, ya Rabbal Alamin. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.